Aijja 7 tarík Septembor 2005, roibare. ART News. Bormar military ULA AA Nueyu Inklab edde Rohingya hoi aijja Facebook live program goijjé dé íbar mustasar torjuma gorá zaibo. Aijja Septemboror 7 tarikor din Arakan Rohingya National Congress, ARNC Congress edde Arakan Institute for Peace and Human Rights, AIPH, AIPHA ye mili Bormar military, Arakan Army, Nueyu Inklab edde Rohingya hoi surkir nise Facebook live or duara talk show uggúa goijjé. Íbat AIPHAr president edde CEO ar ARNC Congress or chairperson U Shwe Maung, Binghamton University r Institute for Genocide and Mass Atrocity Prevention or postgraduate fellow U Myo Win, Borma siyasotdan U Aung Tin edde YouTube channel solade U Kyaw Zaw Lin hode kuci házir ói ahám mamala ókkolor uore hotá hoiyé. Programor moderator hísafe Rohingyar babote hórkot goróiya Daw Ni Lay Myi ye zimma loi, programor sátidar hísafe ART News e zimma loiyé. Boirokot 2025 Septemboror 1 tarikot AIPHA hode Arakan Cánti edde Insani Hókor Institutor torfottí Rohingyar adalot Amerikat kaim goijjé dé yíanor elan goijjé, ziyánor babote hás gorí ULA AA ye Rohingyar uore gorédde zai zulum ókkolore tehkik goríbar irada loi gobá sabut ókkol ar boyan ókkol loi tojrubakar ókkol, maher ókkol, furan joj sáf ókkol, jenosaidor babote maher elómdar ókkole adaloti tehkik gorí faisala goríbo buli U Shwe Maung e hoiyé. 2024ot ULA AA r fouj ókkole Mongdo Budirangot Rohingyar gór ókkol furat de félaiyé dé iín, Budirangor Hoinyasirit dhái dhái manúic mari félaiyé dé iín, 2012, 2016 edde 2017ot ULA AA r fouj ókkol fucák sára Rohingyar uore jenosaid gorát cámil accíl dé mamala ókkolot Rohingya Tribunal or torfottí tehkik gorí faisala goríbar irada goijjé buli hoiyé. Rohingya jenosaid mamalar anjam diyé dé 8 bosór óiye dé uddúa ICJ ttí aijjó faisala no de, endilla ICC, ICJ Universal Jurisdiction ot mamalar faisala dite deri goré. Arjentinar federal adalote mamala takid gorí faisala goríbar age asami ókkolore dóribar hókum niyalai diyé, ziyánot age dóri baade toi adaloti karwai goríbo dé halotot asé. ICJ, ICC t adaloti karwai gorá deri óde étolla ULA AA ye yíanor faida tuli military dilla Rohingya ókkolor uore jurum ókkolor anjam der. Ar ICC, ICJ ttí faisala niyalai dibo dé woktot Rohingya ókkol nizor zominot no tákibo dé halot ói fare dé étolla Rohingyar mamala deri noói joldi gorí fare fán Rohingyar adalotot sabut gobá boyan ókkol zoma gorí, hás gorí UN óite Amerikar hókumot ar Kongresot pec gorí dile takotwar dec ókkolor torfottí joldi karwai goríbar acá asé buliyó hoiyé. Rohingya ókkole agor zomanar lóti aijjó fán Arakanore Arakan hoi matai aiccé. Ei Arakanot Arakan Army hoi nam di fouj goijjé hoilé Arakanot asé dé fottí koumor loi baza tákibo dé étolla kobul gorá za. Ar Arakan Army hoilé ére Rakhine Army, hás gorí Rohingyar Army yó tákon sa, oinno koumot tákile toi Arakan Army osoli army bonibo dé yíanolla ítara Rohingya ókkolore no rakí baáre gorí dibar moksod loi Arakan Army re Arakan Thedwa buli hoi mute Rakhine ókkole nomaindigi goré dé fouj hoi 2024 Eprilot nam bodoli diyé. Ze Arka hode nam honó tuarikot uddúa nái. Arakanor zominot bekkún mili táki fare fán osolot Rakhine Army, Rohingya Army hoi fouj duidhái loi Arakan Army bana foitto dé. Arakan Army hoi mute ítara ektorfa bolbala gorí no faribó, endilla ektorfa bol goríbar asá no fán Arka Thedwa hoi nam bodoli diyé dé buli U Shwe Maung e buzái diyé. Rohingyar uore gorédde onniyai ókkolor niyai gorí faille toi Arkanot cántir sáte fúañti mili tákibar dostur usul ókkol amolot aní faribó dé. Asami ókkolore sáza di nofaille niyai ói nofaribó, ar Rohingya ókkol Arakan Armyr kélaf karwai gorédde no. Arakan Army leader Tun Win Naing, Doctor Yun Htwe Aung, Colonel Kyaw Hein, Buthidaung Maungdaw District or zimmadar furan Parliament member U Aung Than Shwe, Raidoiya accíl de U La Saw, U Phe Thaing, U Htwe Aung Zaw, Daw Khin Saw Win, Daw Saw Khin Tin, Doctor Ei Chan, Doctor Ei Maung baade yó kusálla ókkolot sáat dóiya ókkol aró bicí asé. Arakan Army ye 2012 ttí loti military edde police ókkol loi mili Rohingyar uore genocide or anjam diye, fúañti fúañti genocide or hosúri mute military r uore foribólla lorait dórat foijje de military ókkolor bútotti military dui zon ICC t gobá hísafe defaraiye, endilla aró bicí asé buli Arakan Army r torfottí hoiye. Rohingyar uore military ye genocide goijje de Arakan Army ye hoi fare buli hoiye, ítara nize baze anjam diye de noóile keéngorí hoi fare hoi U Shwe Maung e sual goijje. Somacor bútore hotá soledde, zodi hál gora thík noóile Rohingya de Rakhaingor maze naforot bori mamla aró doóñr óibo. Arek dáhottí AA r inkilafor uore yó háni ói fare, AA r inkilafot háni on, Nueyu inkilafor háni ofan óiye hoi hotá neille, ínor babote U Myo Win ye Rohingyar uore ódde iín sábut loi hosúri dedde ínore ULA AA r zimma asé de ítara inkar gorér. Endilla 2017, 2018 tó Rohingyar uore goijjé de jurum ókkolore ei woktor hókumotor zimma asé de ítara inkar goijjé. Ziínor tehkik goríbar dái ókkolore decót goilto no de. Yá Arkanot ódde mamla ókkolor Arkanot hókumot gorér hoódde ítarattí hosúri no tákile ULA AA torfottí dora no foribó. Ei zagat dec bidecor azad tehkik goróiya ókkolore tehkik goittó don sá buli hoiyé. Toi fanirgá fani, dudorgá dud ói háñsa ki de yían montí aibó de. Arkan Armyre hosúri dedde yíanot Nueyu inkilafor uore honó háni noóibo, inkilaf goríbar surkir nise zulum toziya dibar honó maf di raikké de nái, zulum edde inkilaf iín alok alok mamla buli U Myo Win e hoiyé. Inkilaf gorát zulum gorédde iín Geneva Convention ottí yó maf no goré, endilla international mechanism ottí yó maf di no raké. Zulum ze goríbo gorók tehkik gorá foribó, íntí adalotot foóñsai adaloti karwai ókkol gorá foribó. Inkilafór fúañti baki asé dé Rohingya ókkolóre hótom goríbar zu gorédde buli azad tadarot goróiya ókkole tobsora gorí fare buli yó hoiyé. Ehón Rohingya ókkol kuwot duwár mazé dui horát fori giyé goi. Ek dáhottí militariye Rohingya ókkolóre bolazuri militari cámil gorér, arek dáhottí militari loi mila fore né buli hoi marer. Asolot iín manúic marar tamacá gorédde, age zai koumi fozzat gorí aibó dé alamot asé buli yó hoiyé. Inkilab gorá loi jurumor anjam dedde mamla loi honó taalluk nái de yían hókkor uore hotá hoódde Rakhain koum óiye dé YouTuber Ko Kyaw Zaw Lin e hoiyé. Arakan Army lidar tokkar maincé Rohingya ókkolóre zulum nogorér hoilé yó Arakan Armyr komendar ókkol, fouj ókkole raitta Rohingya ókkol Tibbatti marilé yó marer kella buli hoi mara dóra gorér, Tibbatti nomaillé yó nomarer kella buli hoi mara dóra gorédde endilla gorí zulum ókkol gorér. Ziínor babote Ko Kyaw Zaw Lin Rakhain óile yó niyair sát dedde, Rohingyar sát dedde no, Arakanor insani hókkolla mutaliba gorédde. Rakhain Prine hoilé Rakhain Prine táke dé ze koum ze dórmo óibo óuk, cántir sáte fúañti mili takotwaror nizamor nisottí azad ófan hókkolla larái gorí zaibo buli hoiyé. Foilla Arakanot koum duwár mazé adomabazi gorédde, ehónor dhái ibá inkilafot cámil asé hoilé jurum gorédde ítarare dóri rosefán seza don zoruri dé yíano hoiyé. Dusra, ítarattí hosúri goijjé dé yíanolla maf saá foribó, inkilaf age borédde woktot añár dilla noó dé ítara añárar ducmon hoi koumiyoti loi zailé nueyu inkilafór faida noóibo, yían inkilaf goré fano noóibo. Militari takotwaroré fosón nogorí inkilab gorédde ítara nize takotwar dilla gorí jurum ókkol goillé nize takotwar boni nofarédde étolla militari takotwaror uore hásrot gorí larái goré fán óiye buli Ko Kyaw Zaw Lin hoóde kuciye hoiyé. Rohingya ókkolor uore nainsafi ódde íinor insáf nogorí inkar gorá tákile fura Borma cánti ói zailogói uddúa Arakanot cánti noóibo. Rohingya ókkolore sipsap, zulum, attiyachar gorá tákile Rohingya ókkolor fittá faribó de woktot Arakanor mustakbal sintar halotot óibo de yíano hoiyé. Endilla noóiballa jurum gorédde ítarare séza di Arakanor koum ókkolor bútore hás gorí Rohingya de Rakhaingor bútore ittihad ói fúañti mili táki fare fán kucíc gorá foribó buli hoiyé. Rohingya jenosaid ókkol osól goijjé dé Bormar militari fouce Daw Aung San Suu Kyi ye akhári militari sáat diyé ULA/AA r lidar Tun Myat Naing e yó osólot militari lidar Jeneral Min Aung Hlaing e goijjé dé endilla gorédde mute Rohingyar uore jurum ókkol gorédde no, Cín koumor uore yó fottí din jurum ókkol gorédde étolla Cín siyasotdan, Cín tonzim ókkol, Cín insáni hókor dhái ókkole guzoredde asé. Iíye Cín koum ókkolore insániyotor kélaf jurum ókkol, mara dóra, kotol gorá ókkol, elaka hári lode mamela ókkol, górbar kobza gorá ókkol, zaga zomin kobza gorá ókkol, Cín miyalafuain ókkolore bolotkar gorá ókkol gorédde íinolla Cín ókkole nize fottí din awaz tuler endilla hoódde iín Bormar oinno nosoli koum ókkol óiye dé Kachin, Kayin, Kaya, Cen, Mon ókkole nohúne fán gorí andekha gorí táikke. Mute Rohingya de Cín koumor uore no, Rakhain ókkolor uore yó Arakan Army ye zulum gorédde étolla Rakhain ókkole yó fottí din guzorer. Ziínor fura Bormat asé dé awam ókkol, tonzim ókkol, siyasotdan ókkole hoói nofaré fán gorí táikke. Rohingya ókkolore toó hoóibar raá uddúa nái. Fottí din marer, dron loi, tub loi uddúa maijjé, holla hári félaiye dé endilla sabut ókkol bicí asé. Dórat foré dé militari ókkolore uddúa gola hári kotol goijjé dé, adomabazi goréya iíye Rohingyar uore óile aró bicí bura gorí aiyér. Ehón ií Netanyahu dilla óiye, Netanyahu ye Falastin ókkolore ar nomaille yó laráir mujrim boni giyé goi. Tun Myat Naing ó ehón laráir mujrim boni giyé goi buli U Aung Tin e buzáiye, ziín U Aung Tin edde Rohingya ókkole hoódde no, fura duniyaiye hoódde. Mujrim ókkolore mujrim karar don, inkilabor háni gorédde no, dimokresir nuksan gorédde yó no, hosora saf gorí, saf sutura gorí féladde. Tun Myat Naing e polisi banai, sai suti, mara, hara, lut mat gorá ókkol gorédde iín ar cúpai rakí nofarer, ar ficcá yó zai nofarer. Ficcá zaile yó goijjé dé házar házar jurum ókkol, laráir jurum ókkolor samna gorá foribó. Rohingyar uore jenosaid goríbar moksód asé dé étolla Tun Myat Naing e 1942-ot e manúic iíne añárar ardada fordada ókkolore maijjé buli hoói naforoti hotá hoiyé. Osólot 1982-ot tarikót Rakhain lidar ókkole nize Rakhain ókkole cúru gorí maijjé dé sabut ókkol diyé. Rakhain ókkole Rohingya 70,000 mari féille, Rohingya ókkole bordac gorí nofarí akérit mukabela gorí Rakhain mute 4,000 maijjé dé, ziín Rakhain ókkole nize yó hoiyé, Arakanot asé dé Rohingya ókkole hoiyé dé no. Militari lidar Min Aung Hlaing e jenosaid gorédde yíaiyó 1982-ot no fura dé mamela fura gorédde buli hoiyé, yíaiyó Tun Myat Naing e ítarar fordada ókkolore manúic iíne maijjé buli hoiyé dé yá Rohingya ókkolore jenosaid goríbo dé yían tháar faiyé buli U Aung Tin e hoiyé. Yáloti cúru gorí sabut ókkol neeli aiccé, Tun Myat Naing zadde rasta yían jenosaid goré dé ítara foóñse goi dé rasta baade ar nái buli yó U Aung Tin e hoiyé. Akérit moderator Daw Nilami ye jumhuri ducmon ókkolore ittihador sáte inkilab gorí hótom goríbar edde e torfóttu yó wokto tákite ítarar moksódore tadarot goríballa dorhás gorí rai di aijjar Facebook Live ore kamiyabir sáte hótom goijjé. Yián óilde ARNC Congress edde aifar Facebook Live programor torjuma. Arakan Rohingya Television News or hóbor ókkolore diyan di fúni hósla afzai goijjó de yíanolla beci beci cúkuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.